Tampoco ando tomado, soy loco pero no tan loco para que me case. Te digo no soy loco, apenas llevo 2 quedadas en este mundo. Oye Chucho, sácalo la chingona. No, eso sí, amiguitas, amiguitos, suavecito tu pasito con el ritmo chinanteco, yo lo vivo, es mi vida. Yo soy de aquí, soy de Chinanta conquistado, bautizado, 100% confirmado. Yo camino la primera, yo camino la segunda, yo camino la tercera, el camino por la cuarta. ¿Por qué? Porque este es mi pueblo, yo soy de Chinanta, acompañado por éxito, igualmente viene la envidia y lo que tengan envidia. Gracias por acordarte de chiquito José, el que sube a Chinanta, el que sube a tu pueblo y el que todas tus rolas siempre dice Okay. 1, 2, 3, yeah. Okay, we're doing a sound check and the music. Then the music. Lightning Ray 2000 watts. We're gonna play some music on it and see how it is. What do you think? Okay, we're gonna test it out in a minute. I'm gonna do a little bit of music and see how it sounds. So this is a 2000 watt speaker. Two 10 subwoofers, 6-inch satellite speakers. With train connections. This is half of the volume. I'm gonna go just a little bit more volume in there. Hold this right here. No, just halfway yet. What's the decibels? 4